La sihlabelele nje ku73 sathi na umusho lestanza lesithi usheshe utekithi inkosi sicele inceku yaNkulunkulu ite ngaphambili sisahlabele sithi usheshe utekithi inkosi siyaludzinga luthando lwakho. Siyaludinga uthando lwakho sophule Jesu kule ngozi phuthuma ngobubele bakho. Umdali wezulu nomhlaba nakuYesu Kristu nyana wakhe emnye iNkosi yethu owakhawula ngomoya oyingcwele wa. Phakathi Pilati wabethelelwa emnqamlezweni wafa wangcwatshwa wehlela eHayidesi uthe ngomhla wesithathu wabuye wavuka ekufeni wenyuka waya ezulwini apho ahleli khona ngasekunene koThixo uyise onamandla onke wode avele khona ngasekugweba abahleliyo abafileyo ndiyakholwa kumoya oyingcwele nayihamende ngcwele kulo lonke ilizwe nabubudlelwane babangcwele nakukuxolelwa kwezono nakukuvuka komzimba ekufeni nabubomi obukhuna phakade. Amen. Sithathe lelithuba sibingelele bobabe bonke, sibingelele bomake, sibingelele labasha nalabancane bethu egameni lenkosi yethu Jesu. Shall we take this opportunity to greet the fathers, the mothers, the young people, and Sunday school in Jesus' name? Praise the Lord. Mayibongwe inkosi. Siyathanda kubonga kakhulu ukuthi ube khona nawe namuhla We would love to appreciate your presence today in this place, ebukhoneni baNkulunkulu. in the presence of God. Ligama la Jesu ke alibongwe. Praise the Lord. Sekumenyetelwe kodwa nje angisho lokuthi nawe ungalovi. It has been announced, but let me highlight and underline, do not miss out on the services. Lenkonzo letawucala kusasa kuya ku Wednesday I prayer and fasting. The 3-day service of prayer and fasting that commences tomorrow. I prayer and fasting yekubonga. This is a thanksgiving prayer and fasting. Glory to Jesus. Hallelujah. Inkonzo yekuzila kepha sibe sitobonga embi kwaNkulunkulu, celebrating the goodness of the Lord. It is a fasting service and sitawestele kutawubonga sibabate buhle baNkulunkulu. Siyafundza ke bathandekayo encwadzini ya Judges chapter 13. As we turn our Bibles to the book of Judges, the 13th chapter, Kusuka ku verse number 2. sitawuqala ku verse 2. Mhlawumbe nami namhla ngidawushumayela njengalabanye bashumayeli, ngicele ukuthi lona lofundzako sihambe kanye kanye. Perhaps today our request to preach like common preachers and request that he or she who's assisting with reading preaches together with me. Utangifundzela ke verse 2 and 3. He or she will read the second and the third verse Bese ke sesiyachubeka. And then we continue. Judges chapter 13 verse 2 and 3. Tikhulu sehluko 13 livesi lesibili nelesithathu. Mhlambe ngeke siwafunze onke njengoba vela mhlambe ku screen kutsi aphelela ku 23, sitawufundza latsite siwashiye lamanye. We may not read all as displayed in front of you, but we will leave out some. Verse 2. Kwakukhona lenye indvodza yaseSora lekwakunguManowa libito layo. Iyesive sakaDani. Lendvodza yayinemfati loyinyumba angenabantfwana. Verse 3. Ingilozi yaSimakadze yabonakala kulomfati yathi, "Uyinyumba ute bantfwana, kodvwa sewutawukhulelwa utale indvodzana." Ngiyacela ke sithandaze sibonge livi. Shall we pray and thank God Noma for His word? ngidinwe indlela aphela amandlanya ngisiza impela kuyo uyongisiza impela Yesu zunaye nanxa ngidinwe indlela nanxa ngidinwe indlela aphela amandla uyongisiza impela kuyo uyongisiza impela Yesu umzunaye nanxa ngidinwe indlela nanxa ngidinwe indlela phela amandla uyongisiza impela kuyo Yesu uyongisiza impela Yesu nanxa ngidinwe indlela nanxa Yesu ngidinwe indlela aphela amandla yongisiza impela kuyo Yesu kuyongisiza impela Yesu Umzuzunayela. Babe wethu longcwele, livi lakho liphefumulelwe nguwe, livi lakho lingemavi laphilako. Uke wathi kubafundi bakho senihlantekile ngalamavi lengiwakhulume kini. Nathi khuluma sihlandeke, uNkulunkulu wethu lothandzekako. Siyatithoba ke ngephasi kwelivi lakho, sithulisa yonke imisindo nekuyaluka kwengcondo gama lika Jesu Kristu, amen. Responding to the divine intervention. Kuphendvula ke ekungeneleleni kwemazulu. Ligama la Jesu ke alibongwe. Praise the Lord. Angizame ke lokuyichaza lendzaba yale theme. Let me explain the theme. Kutifaka kulokungenelela kwaNkuluNkulu. Participating in the actual divine intervention of God. Ligama la Jesu ke alibongwe. Hallelujah. Kukhona ukuthi uNkulunkulu akuvisithe kepha ungede wakhona. Kuresponda noma kuparticipate kahle ngendlela letawenda lokungenelela kwakhe kube nemphumela lomuhle. It is possible for God to intervene and visit your life and you still miss out because of your lack of participation in that move of God at that time. Ligama la Jesu ngiyacela libongwe. Praise the Lord. Haleluya. Hallelujah. LiBhayibheli lithi kwaba khona indodza letsite eveni laseZora. The Bible says there was a certain man from the city of Zorah. Ligama layo linguManowa. His name was Manoah. uNkulunkulu uyakwati wena God knows you by name. Nekuthi ukuphi uhlalaphi. God knows your location and place of residence. Glory to Jesus. Hallelujah. Kuthiwa ke futhi lobekukhona ngaManowa kuthi abe nankosikazi longenabo bantwana. It is also said of Manoah, he had a wife who was barren. uNkulunkulu uyasati simo sakakho. God is cognizant of your current situation. Akadzingi kutshelwa abantu. He does not need to be reminded by strangers. Simo sakho uyasati uNkulunkulu. God is well aware of your situation. Glory to Jesus. Hallelujah. Ngiyabona lo mhlabeleli lowacamba lengoma lethi uyathwala umthwalo wami uthi wongiphala nami waba nerevelation ngalo nkulunkulu lesimkhondako. I suspect that the psalmist who composed the song, Uyongithwala Nami, had a revelation of this God. Glory to Jesus. Hallelujah. LiBhayibheli ke liyamangalisa. Now, the Bible is an amazing book uNkulunkulu akakhethi muntu because God is not a chooser of persons langamsebenzisa. Who he may use. Usebenzisa noma ngibani. God uses anybody, Noma wetheleleke kanganani. Despised as they may be. Glory to Jesus. Hallelujah. uNkulunkulu akalikhethi libala lemuntu. God is not a chooser of persons. Lalela noma abantu bakhuluma bakugceke bakunyembenye kwani. Even if people can despise you and mock you, Indlebe yakho ikhweshise kuloko. Remove your ear from what people say about you Ulalele naku lokushiwo basezulwini. And extend your ear to what the heavens are saying about you. Glory to Jesus. Praise God. Hallelujah. Hallelujah. Lo make lo abenelihlazo emkhatsini webantu bakubo. This woman was chastised amongst the people of her nation. Abethwe lihlazo kufamily yakhe. She had a disgrace that she bore in her family. Athwele lihlazo ekhakhakhe. She had a disgrace that she bore with her in-laws. Kepha kukhona lengikubonako kulabazalwane lababili laba But there's labangumndeni. something I observe in this family. Manoa noma abede bantwana. Though Manoah had no children of his own, Ngiyacabanga bebakhona beluleki. But they were definitely counselors Kwekuthi yini ungathathi lomnye nkosikazi? Who came to him and advised, "Why don't you take another wife? Ngoba uyabona utawuze ugugu unganamntwana. Because you are aging and growing old without a child." Benta ngathi mawugugu unebantwana usuke uguga kahle. As if when you grow with kids, then you are aging well. Bakhona labanye bantwana ba-stress kakhulu bayagula lo ngikhuluma. There are many people with children, they are stressed as we speak. Simo lokuso Your current situation, ungasithathi njengesicalekiso. Do not take it as a curse. Kunepurpose letsite nkulunkulu lanayo. God has a purpose for that situation. Labanye abangiva bamangala. Some are surprised they're not hearing what I'm saying. Ngithwele lihlazo uNkulunkulu unepurpose kulokuthwala kwami lihlazo. As disgraced as I am, God has a purpose in that location. Ufuna masangenelela. Because when God intervenes. Bantu bonke All people babe bofakazi must testify kuthi uNkulunkulu ungenelele that indeed God has come into your situation. Labe bahleka Those who laughed before, luhleko lwabo luphele. That laughter ceases at that moment. Responding to the divine intervention. Wena wenda njani nasengenelela uNkulunkulu? Glory to Jesus. Praise God. Uinterpreta kahle babe. Praise the Lord. Hallelujah. Amen. Hallelujah. Kungenelela kwaNkulunkulu kudzinga nathi kube khona lesikwendako ngalokungenelela kwakhe. God's divine intervention requires us to play a role. LiBhayibheli lithi lo make lo lohlekwako community nakufamily The Bible says this woman who was despised and mocked in her community. Asidzingi ukuthi singabe sikucatulula ukuthi kubhalwe phi lokho uyakwati nawe njengoba kwenteka nanyalo lala siphila khona mangabe umuntu analesimo lesinje. We don't need to explain how and why because you also know what happens to somebody who is in this situation. Uyamkhumbula na Hana Remember even Hannah. kwekuthi waba luhleko lwaPhenina. She was a mockery in the eyes of Penina Kwaze kwefika isikhathi until a time came se divine intervention. Sekungenelela kwaNkulunkulu. Your day is coming. Lilanga lakho liyeta. Glory to Jesus. Lo mhlaba ngewakhe This earth belongs to God nekugcwala konke kwawo. And the fullness thereof. Nakulamalanga enkhatimulo Even in the days of glory, uNkulunkulu uyatsandza kungenelela. God is intervening in people's situations. Manushoda ngalabatawubona masangenelela. He is lacking someone who will recognize when he's about to intervene. Glory to Jesus. Jesus. Bible lithi uNkulunkulu wasezulwini The Bible says the God of heaven, kuyena lo make lohlekwako to the same woman who was mocked, waya le kuye ensimini. God went to her while she was in the Uma field. uNkulunkulu asangenelela When God intervenes, uyalala ukhona he khona. comes to where you are. Aye. Aye. Oh hallelujah. Glory to Jesus. Uma uNkulunkulu asangenelela When God intervenes, uyalala ukhona he khona. comes exactly where you are. Ukuthola kahle uwedwana. He finds you in a right position of solidarity. Praise the Lord, he lives. Hallelujah. Bible lithi ingelosi yasimakathe The Bible says the angel of the Lord yavela kulomfati lothwele lihlazo appeared to this woman who carried disgrace. Yamemeta yathi, "Behold, And she shouted, wathi, "Bhekani, thou art a barren woman." Wena uyinyumba, and beareth not, awukhoni kutala, but thou shalt conceive kodwa ngithi mina kuwe wena utawukhulelwa, and bear a son." Ubeleke indvodzana. Now lo le couple le yamaNoah, Lo mndeni wamaNoah, icouple lebeyikholwa, umndeni lobokholwa, ema qualities ayo ayabonakala. They possess Christian qualities that are seen in the scripture. Uma alalela lengelosi umkaManoah, When Manoah's wife heard the words of the angel, kubekwa kwekuthi naku lokufuna ukwende ngiyacela ufunze 4 and 5 isishakutele. The angel then mentions conditions that Manoah's wife must observe. Verse 4. Ticaphele wena ke kuthi Hey. ungasalinathi liwayini nobe ngabe ngusiphi ke sinatho lesivutshelwe futhi ungasadli lutho lolungcolile ngekwemthetho ngoba utawukhulelwa utale indvodzana kude insingo leyawusetshenziswa enhloko yakhe ngobe lo mfana uyawuba ngumnaziri lowehlukaniselwe uNkulunkulu kwasekutalweni kwakhe nguye lotawuqala kukhulula sive sema-Israyeli esandleni semaFilisti. Amen. Thank you, sis. Ngithanda kakhulu mhlambe 1 ngimece ngabomo kepha verse 1 walapha uthi sive saka Israel saphindze senta lokube emehlweni kaNkuluNkulu wase uNkulunkulu sinikela kumaFilisti. Now, the first verse reminds us that the children of Israel did evil in the sight of God, and God delivered them into the hand of the Philistines. Ngoba tingcinamba lesihlangana nato emhlabeni ekuphileni Because the trouble that we face on this earth, tichamuka kuma sources lamathathu. they come from three sources. Kukhona tingcinamba lesihlangana nato ngoba tichamuka kuSathana. Some situations that we face come from the adversary, the devil himself. Kungaba ke ngemadimoni akhe Sathane kodwa kwakhona ngale kakhe Sathane. It can be the demons or anything of the devil's Kungaba kingdom. ngilabaloyako balumbi bakhona ngale kuSathane. Can be witches and wizards, they fall under the kingdom of the devil. Kube khona tingcinamba lohlangana nato ngoba wentelwa abantu. And some difficult and adversary comes to you because of how people treat you. Kube khona tingcinamba letidonswa nguwe. And then the third type of adversary are those which are self-inflicted. Tikhona tingcinamba leti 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 letilandvwa nguwe utisukele uyotilandza. There are situations that you bring upon yourself. Leti ke letilandvwe nguwe. The ones that are self-inflicted and that you've brought unto yourself. uNkulunkulu uyakuyekelela kito. God lets you go into them. Laba bakaIsrayeli benta sono embi kwaNkulunkulu. The children of Israel did evil in the sight of God, uNkulunkulu wabayekela. And then God let go of them. Angifuni ke kungena kuloko ngoba sihloko sethu sikhuluma ngalo lokunye lokwentiwa ngina icouple yaManoah. I won't go deep into that because we're observing what Manoah's family did. Unikwa ke umyalo She is given instructions to observe kuthi loluhlobo lwalomntwana lutawuba ngumntwana lonjani. That the child you are about to bear, what type of child is this? uNkulunkulu uma atawenta into lensha When God is about to do a new thing, utsandza kungenelela etimeni lekubonakala kutsi litsemba kalikho. He loves to intervene in the situation that look very hopeless. La kubonakala kutsi kude la lesingakuthola la. When everyone has given up, including yourself, that's when God gets excited Uma to intervene. bowungabutsisa ema-Israyeli If you were to gather the Israelites together kwekuthi sisenkingeni sigcilatwa ngemaFilisti and tell them we are under the hardship of the Philistines, sidzinga umntwana lotawukhona kutsi akhulule ema-Israyeli kumaFilisti. We need a child who will be a deliverer of Israelites from the hands of the Philistines. UmkaManowa bebangeke bambale No one would have considered Manoah's wife as an option. kutsi kungavela umntwana longaba likhambi kulesimo saka-Israyeli. That from her womb a son can come who will bring a solution to the nation of Israel. Glory to Jesus. Hallelujah. Kanti uNkulunkulu utsandza kusebentisa loyo. Yet God enjoys using that which is neglected. Sizathu ukuthi loyo utayitreasurisha lento yaNkulunkulu. The reason is because that one will treasure what God has given him. Uyabona ngesikhathi ungilahliwe. When you have been rejected, Uyabona ngesikhathi kude lokuhle bantu labakhuluma ngawe. When nobody is speaking well of you, Uma uNkulunkulu angenelela kuwe, when God intervenes in that life, lento yaNkulunkulu ibamba ngekuthuthumela. you treasure this gift of God. Ngobe uyati ukuthi lento le awukanikwa ngoba kukhona lokukhulumele. Because you know that I did not get this by merit or human approval. Usuke nje wangenelelwa ngemazulu. But God just favored you for his intervention. Atifunela lidumo. Seeking glory for himself. Makafuna lidumo. When God seeks glory for himself, Akayi kubantu labadumile. he does not go to those who are proud and are known. Aye. Ngoba noma angangenelela lapho nabo batawuthi bekufanele. Because if he would intervene in that, they would think they deserve it by merit. Jesus. Usukela nabaya nje ngiyabona kwakungumuti lodzelelekile. He looks for those who are dejected and marginalized. Netihlobo taManowa ngiyabona bese kuthite Manowa ulibele ulalela umfati akafuni ukuthi simadvise thine. Even Manoah's family had told him that he's stupid because he's not listening to us and listening to his wife. Kodwa Manowa But Manoah, ungathi abefunzile ngakhokho wakhe lomkhulu Abraham it is as if he knew of his great grandfather Abraham. kwekuthi wahlala bana Sara baze baguga. That Abraham and Sarah waited until they were of age. Ligama la Jesu ngiyacela Praise lona God. libonge. Hallelujah. Uma uNkulunkulu angenelela When God intervenes kumuntu longasilutho in a situation of someone who is a nothing, uyatethemba ukuthi lento yakhe ngeke ithatheleke phasi. he trusts that what he is bringing in that life will be valued. Lalela verse 6 and 7 sigijime. Listen to verse 6 and verse 7 as we continue. Verse 6. Lo mfati ke wabe sewuya endvodzeni yakhe wafika wayibikela wathi kufike umuntu waNkulunkulu kimi simo sakhe bekungathi ingilozi yaNkulunkulu abesabeka kakhulu nami angikabe ngisambuta nekuthi uphumaphi naye akangitsheli nelibito lakhe kodwa uthite kimi utawukhulelwa utale indvodzana manje ke ungabe usalinatha liwayini noma engabe sengusiphi ke sinatho lesivutshelwe ungasadli lutho lolungcolile ngekwemthetho ngoba lo mfana uyawuba ngumnaziri lowehlukaniselwe uNkulunkulu kusukela ekutalweni kwakhe kuze kube lilanga lekufa kwakhe. Uyabona iquality yalomake noma ke ma qualities latsite kulomake lapha nje sibona lomake uthobekile. There is a quality of humility that we find in this woman. Bantu labanye uNkulunkulu angativeta nje. Many people, when God reveals himself to them, Usho nema elder nemadikoni abangabe basawadi nekuthi yini. Even the elders and deacons, he does not recognize them. Akimbali phela umfundisi. I leave alone the pastor. Bavele babe bantu lababona tinto tasezulwini. They are just super beings out of, and all of a sudden. Sonke asisakholwa bona they are moving with God. The rest of us, siyadlala nje, bona bahamba na the living God. Abasebenziseki kahle. God is unable to use such a people. Lalela lo mkaManoah. Listen to Manoah's wife. Makathola lo mbiko When she received this instruction, akaye esinagogeni kuyofakaza khona. She does not rush to the temple to testify and tell Bazalwane. Uta enkosini yakhe ekhaya kuManoah. She comes to her earthly king, who is Manoah, her husband. Myeni wami. And she says, "My king, my husband, Sengisesimini. As I was in the field, Kwavela umuntu waNkulunkulu. There appeared unto me a man of God." Ngoba lengelosi mayitibonakalisa akabonanga ukuthi ingelosi noma yini wabona kungumuntu waNkulunkulu. Because when the angel of God appeared to her, she appeared as a man of God. Ngiyakuthanda lokuthi wabonakala lokuthi noko yena akasiye nje umuntu lo ordinary. I love the fact that as much as he looked like a man, but it was clear he's not an ordinary man. Wabeka ke ireport. There is something he then said to me. Kuze kuthi lokhu lokukhulunywa nguNkulunkulu kutobanjwa kahle kunakekeleke. In order to fully receive what God has spoken to us, Waqonza ukuthi lento idzinga ukuthi thine sinaManoa she knew that me and Manoah, my husband, siyibambe sobabili lento leshiwo nguNkulunkulu must both receive and conceive what God has spoken to us kuze kuthi te ukhona kugcine irealize ngibo bonke. So that we can come into the manifestation of these things. Ligama la Jesu ke ngiyacela lona libonga. Hallelujah. Bible lithi wayibeka yonke lendzaba njengoba yethuliwe. The Bible says she explained the whole encounter to her husband. Ngithanda futhi equality lekuManoah. Another quality I love in this woman or in Manoah. Manoah akazami kuphenya into lengekho. Manoah does not try to seek more clarity of what his wife is saying. Sengisho ukuphenya kulomkakhe. Does not try to dig further into what the woman is saying. Uthatha le report. He just receives what the woman is saying Uya ekoneni lakhe. And then he goes to his secret place uNkulunkulu and wasezulwini. He says, "God in heaven, Kufika umkami. My wife just came to me." Uthi kubonakela umuntu waNkulunkulu. She says she saw a person who comes from you. Uma vele lo muntu avelile. If this person really appeared, Akabuye. Let that person come back. Siyivile message. We heard the message. Ngifuna iconfirmation. I just want a confirmation. Glory to Jesus. Hallelujah. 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 Hayi angathi noma ukhona noma semunye nje Jesu loyivako lento. Glory to Jesus. Noma ke semunye loyivako lento. Ligama la Jesu alibonga. Hallelujah. Ungathi nje uthandazela umuntu owephasi bese awusasati sonke la. Don't think just because you laid hands on a feeble woman and she fell, now you feel like you are super anointed than everyone else. Uthi ngoba uNkulunkulu ukhulumile from heaven wakhuluma nawe. Just because God spoke to you and you heard him, Bese uva ngathi bonke laba bamathi uNkulunkulu watiwa nguwe. Then you feel like the rest of us don't know God. It's only you who knows him by yourself. uNkulunkulu ubitwa ngokuthi ngilomdzala wetinsuku. God is called the Ancient of Days. Ligama la Jesu ke alibongwe. Praise the Lord. Ngiyayithanda le response kaManoah. I love Manoah's response. Uya uyocela iconfirmation. He went to God to ask for a confirmation. Verse number 9 uthi The ninth verse says, uthi and then "WaseNkulunkulu, weva livi laManoah. Listen to the voice of Manoah. Wathi lengelosi ayibuyele lapha ibuyele kulomfati. And then commanded the angel of God to return back to the woman. Ayiti kulo babe. The angel does not go to the husband. Ibuyela kulomfati. The angel goes back to the first point of reference, who was the woman. Ufuna lo mfati yena bese wenta lokufanele. The woman must then do what is expected of her. Bible lithi yefika ingelosi asensimini. The Bible says the angel came to her while she was sitting in the field. Yathi mayifika lengelosi When the angel arrived, umkaManoah wagijima. The woman ran. Uma angenelela uNkulunkulu When God intervenes, kufuneka speed. He requires speed from you. Uyabona wena uhlushwa uhamba kancane kakhulu. Your problem is you drag your feet too much. Uthi uNkulunkulu akhuluma ube uthi utawubuye uyibone lento. When God speaks, you say, "I'll think about it," and you scratch your head about it Ize ihambe ingelosi. Until the moment of the angel passes. Mayifika kwesibili When the angel came the second time, ingakasho lutho, before he said anything to the woman, uyagijima umkaManowa uyobita Manowa. The woman speedily ran to the husband Angithi nyalo kufuneka iconfirmation. Because now it's for the confirmation. Angithi nyalo kufuneka ipartnership Now it's for partnership. To the divine intervention of God. Abambisane nalokungenelela kwaNkulunkulu kuleso sikhathi. Glory to Mighty Jesus. God. Wena uhlushwa ukuthi ufuna kwenta tinto wedwa. Ngakho you want to do things alone. Buka Mark uthi Mark ngiyakubuka nje. Look at your neighbor and say, "I'm just looking at you." Hallelujah. Mark ngiyakubuka nje labanye ngiyababona abafuni kusho kubo Mark ngisho kibo ke mningi la ngiyakubuka nje. If you can't say it to your neighbor, I am saying to your neighbor. Ngiyakubuka nje. Kwavela ingelosi kuwe. The angel appears to you. Ufuna kube uyahamba uthi I am the only So hamba usitshela ukuthi ngimngedwa the ngimbonile. Only prophet of God. Ngimbonile ngimngedwa umprofeti. The only man of God. Ngimngedwa umuntu The kaNkulunkulu. Only prophetess of God. Ngimngedwa umprofetikazi. Ngiyaqephula tinto tasezulwini. Le nto yasezulwini ngiphila kuyo ngedwana. Laba bathi lutho usho nalomfundisi The akathi rest of lutho. Them are playing, including the pastor himself. Asisho lutho. We are saying nothing, siyakubuka nje. Glory. Thana sisho lutho siyakubuka. Say we are saying nothing, we are quiet. Hallelujah. Phela lo munye angathandazela umuntu asukume asishosha. Kanzi la isontweni solefika akaboni sukumisa asishosha la. Ubese ucabanga ukuthi azange sesisukumise sishoshe. Siyabuka nje. Someone raises someone from the wheelchair, and because we've never done it in this church, then he thinks we've never done it elsewhere. We are looking at you, Shem. UmkaManowa uyati ukuthi kunetinto ledzinga ipartnership. Manoah's wife knew that some things require partnership. Hallelujah. Praise the Lord. Kube bekungimi nawe. If it was you and I Nginathi letinkulu letaNkulunkulu. And experiencing these marvelous things of God, BoManowa kude lokuvela kibo. Say Manoah is playing games, he can't see Sine these sithi things. masithandaza. Me, when I pray, Tingelosi tasezulwini angels from heaven, tisivakashele. They come down. Angikake ngeva lutho okukhulunywa ngibabe Manowa. Manoah, my husband, hasn't said anything about these encounters. Letinto tasezulwini tigwabukela thina. These things of heaven only appear to us. We are great woman. Ngoba mina ngingumfazi onamandla. Lo mhlaba ngewakho nekugcwala kwawo emalangeni enkhatimulo angendano siyayiva yini le ngoma. Are we understanding the song? Hey Jesu. Glory to Jesus. Angiphangise ndo sitothandaza ngoba kufuna sithandaze sonke. We must all pray together. Uyagijima umkaManowa. The woman ran speedily Uthe endodzeni yakhe and says to the husband, lo muntu wasezulwini "That person I told you about, so uphinza ubonakele. He has come again to me." Manowa wathi kuthi kulokubonakala kwesibili And Manoah knew that the second time he appeared, akudzinga ukuthi uthiteni. He does not need to ask her, "What did he say?" Uyasukuma. He also stood up quickly Ushaya speed. And ran to where the angel was, Ulandzela umkakhe. Following his wife. Lento yasezulwini This thing of God, awubuki libala lemuntu. You don't look at someone's skin color. Bakhona loyo ubeve bathi mina ngeke ngive ngishunyayelwa ngumuntu wesifazane usangakasitakali wena usebanjwe i-Old Testament tradition. Those who still play church still say, "I can't listen to when a woman preaches." They are playing games. Lokuthi ningasho ukuthi amen ngiya understand. Even if you are quiet, it's okay. Igama la Jesu alibonga. uNkulunkulu usebenzisa noma ngubani. God uses anybody. Ikhona le mentality leyisibambe emaJuda ukuthi uma kungakakhulunywa indoda angikuva. It happens that we are captured by Judaism, where if it's not a man who is saying it, then we can't listen. Manoah was a good believer. Manoah bekalikholwa mbamba futhi. Abethemba lento lela kulomkakhe. He believed in what was in his wife. Uma lo mkakhe asathi lengelosi seyibuyile noma ke lo muntu waNkulunkulu ubuyile. When the wife said to him, "The person of God, the man of God has come back again." Akasho ukuthi awu phela ngawuvelela kimi. He does not say, "Why didn't you come to me now?" Usukuma ngekusheshsha. He hastily gathers himself Ulandzela umkakhe. And follows his wife. Ayibongwe inkosi. Hallelujah. Makefika le kulomuntu waNkulunkulu. When they get to where the man of God is, Uvile ngemkakhe. He heard from the woman. Nyalo waya wayocela yena ukuthi ayibuye lengelosi. And then he went and asked God that the man of God, the angel, comes back again. Lokubuya kwesibili. When he came back the second time, Ibuyele Manoah. The angel came back for Manoah now. Maseyikhona. When the angel is now present, Base bafikile. When the angel has arrived, Sekukhuluma Manoah. Manoah is now engaging with the angel. Uthi Manoah. Manoah says, Phinza lenkulumo. "Repeat the same words you said to my wife." Sine siyi-team nemkami. My wife and I work together. Angifuni kuphazamisa leli plan laNkulunkulu. I do not want to disturb the intervention of Nekuthi God angeva kahle. Because I did not understand. Phinza lenkulumo. Repeat what you said. Glory to Jesus. Hallelujah. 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 IBhayibheli ke liyasho ukuthi nje ingelosi yasimakadze yase iyakhuluma kuManoah ithi lele ngikukhulume kulomkakho akaqaphele ukuthi akugcine yaphindze ke yakuphinza ngobe yase ithole a request lena indlela yekubambisana nekungenelela kwaNkulunkulu. These are the protocols of partnering and engaging in the intervention of God. Naku lengikutsandzako sesitawuya ngasekuthandazeni. This is what I love before we go to prayer. Bible lithi, "And Manoah said unto the angel of Jehovah, Lithi Manoah wathi engilozini yasimakadze. I pray thee, Ngiyathandaza ngiyakucela. Let us detain thee, Sicela umane ungahambi hlala hlala that nathi. we may make ready Sitomane sikulungisele a sacrifice." umhlatshelo lokulungele. When God has intervened in your life, uNkulunkulu angenelela empilweni yakho. You give a sacrifice. Kumele kube khona lokusuka la kuwe lokuya kuye. Lo mnye sowuthi na umfundisi asafuna usifake emnikelweni. Someone is saying now, I'm speaking about offering. Phuma emnikelweni ubuye la. Get out of where you are and listen to what I'm saying. Manoah uthe engilosini, Manoah says to the angel of God, mane ungahambi. "Please, can we detain you for a while? Sifuna kwenta umnikelo. We want to prepare a sacrifice Sikwentele kudla. And prepare food." Angithi bekabona umuntu waNkulunkulu. Because he saw a man of God. Manje ufuna kulungisa kudla. Therefore, he wants to prepare a meal. Kanti labasezulwini badla i-sacrifice. Yet the people of heaven do not eat food, they eat sacrifice. Glory to Jesus. Hallelujah. IBhayibheli lithi lengelosi yathi, "And the angel of Jehovah said unto Manoah, Ngilosi yasimakadze yamphendvula ke Manoah yathi, Though thou detain me, noma ngingahlala hlala sikhashana kanye I nani, will not eat, mane mini ngingayama ngudli kudla nje. Make ready a burnt offering. Kodwa wena lungisa umhlatshelo wekushiswa. Thou must offer it unto Jehovah. La ushisa bese uphakamela kuNkulunkulu. LiBhayibheli lithi Manoah yena bekangadi kahle lokuthi kahle kahle ingelosi ngumuntu. Because Manoah was not sure, is this an angel, is this a man? And Manoah said unto the angel of Jehovah, Manoah wase uthi kule ngilozi yasimakathe, What is thy name? Ngitshele ligama lakho. That when thy words come to pass, we may do thee honor. Kuze kuthi lamagama lawakhulumile lasewenteka. We may do thee honor. Sitobese siyakuhlonipha. And the angel of Jehovah said unto him, Ngilozi yasimakathe yathi kuye, Wherefore askest thou after thy name, my name, ulifunelani kulati ligama lami na? Seeing it is wonderful? Ngoba ligama lami liyamangalisa ngikhonle kulisho. Glory to Jesus. Wo wonderful wangenelela kaManoah. Wangenelela umuntu lokungu-wonderful iligama lakhe kulo mndeni wakaManowa. Oh hallelujah. He died for me on Calvary. Then wash my sins away. It's a wonderful day. Hey, oh yes. It's a wonderful day. Glory to Jesus. My God. Hey, hey, hey. It's My a God. wonderful day. Day. Oh yes, it's a wonderful day. Awu Jesu manusiphe labatawuhlale bakhona lapha ekushayeni. In the name of May Jesus. God give us permanent ministry. I receive them in Jesus name. Yabamukela ke egameni laJesu. Ayibongwe inkosi. Hallelujah. Praise the Lord. Ulibutelani ligama lami? Why are you asking my name? Ngoba wonderful ufikile la kakho eManoah. Wonderful has stepped into your home. And Manoah makeva lokho When Manoah heard this, akaqhubeki nekufunana he nemagama. leaves the name issue forever. Uyabona sometimes ufuna ama details la ngakudzingi. Inkinga yakho ubuta kakhulu ufuna amanazanaza. Jesus. Uma sekungenelela basezulwini. When heaven is intervening in your life, Wenta tinto ngekushesha. you do things speedily. So Manoah took the kid with the meal offering. Manoah wase uthatha ke lembuti lebekungumhlatshelo kanye nemnikelo. And offered it upon the rock. Wase uya elatini uyawunikela. Oh, hallelujah. Oh, Manoah wenta i-sacrifice. Manoah is doing a sacrifice. The sacrifice uyentela tikwelidvwala. The sacrifice, he's doing it upon the rock. Uyentela wonderful. He's doing it for wonderful. Ayibo. Praise God. Hey wena Manoah, Manoah, man. Hey, tawufuna sibonane. we need to meet this man. Masifika lena kwaShoshonge sijikajika masifika. When we meet him that Uthi side. Manoah ungakuphi? Where's Manoah? I want to ask him something. Glory to Jesus. Need to ask Manoah something. Hallelujah. My God. Bible ake ufunze lo verse 19 siyagijima sesitothandaza. Please read verse 19. Heh, Shana Cornelius. Manoah wase ubamba sibhutata kanye neminikelo walokutinhlavu wakwenta umhlatshelo etikwelidvwala wakunikela kuSimakadze. Simakadze wenta intfo lemangalisako ngesikhatsi boManoah nemkakhe babukela. Verse Simakadze wenta lokumangalisako. God did a wondrous thing. Wonderful wese uyawandaza lapha. Wonderful then wonderfuled them. Lalela, wonderful umile umele Manowa. Wonderful was waiting for Manoah. Emva kwekuva tinkulumo tasezulwini letinje. After hearing such things from God, Ake ngibuke Manowa ukuthi utawendani banemkakhe. let me see how Manoah and his wife respond to heaven speaking. Manowa uyati language yasezulwini. Manoah understands the language of heaven. Kwekuthi makungenelela basezulwini. That when heaven intervenes, Senda umnikelo we wekushiswa. Must prepare a burnt offering Siwendele edwaleni. And do it upon the rock. Glory to Jesus. My God. Leli dwala lebelibalandzela bakaIsrayeli The same rock that followed the Israelites. Was Jesus Christ. BekunguKristu Jesu uqobo lwakhe. Ungathi Manoah aba nale revelation lo wakadzeni ukuthi lolu hlobo lwemnikelo lufuna linikelwe la kuJesu lunikelwe la Jehova. It's as if Manoah knew that the offering you prepare for God must be done upon Jesus. Ngoba mawufuna kubona timangaliso tifihlwe kuthukuswe la edwaleni. Because if you want to see the mysteries of God, they are hidden in the rock. Lento uNkulunkulu wayithukusa la kuJesu. God squeezed every wonder and mystery into Jesus. Uma Manoah sashisa lo mnikelo usuka la edwaleni. When Manoah burnt the offering upon the rock towards God, Ingelosi yasimakadze yenta letibukwako. The angel of God then did wondrous things. Angitata bakadibhala. The Bible did not list them. Kodwa nje ngiyacabanga ukuthi But I think, yi I think boManoah nemkakhe Manoah and his wife, bayabukela. They were looking. Umkakhe wayithola imessage. The wife received the message the first time. Azange kwenteke bo wonders. Nothing wondrous happened. Manoah wathi mangabe wasezulwini uNkulunkulu umthumele kwesibili. And Manoah said, "If you are indeed of heaven, tell the angel to come again the second time." Masekabuye kwesibili. When the angel came back the second time, Manoah wathi no uyabona lendzaba le Manoah then said, "This issue idzinga tsine nemkami requires me and my wife sente i-sacrifice to prepare umhlatshelo." Glory to Jesus. Lalela. Ngiyababona abazalwane siyabonga kakhulu labazalwane labathandzekako lebe bakhona egodeni batawujika baye kuma locals. We see the saints who are joining us from other locals. We are happy to be with you. Hamba uyothandaza. Go and pray. Uthi uNkulunkulu ngifuna kwenta an offering of thanksgiving kuwe. Ufike uthi Nkosi, I want to prepare a thanksgiving offering unto you. Mangabe ushadile If you are married, khulumisana nalolo shade naye. Humbly speak to your spouse Nente umnikelo ninobabili. And Kosh. Oh hallelujah. Jesus is Lord. Ah hallelujah. Laba labatakwenta kukhona uNkulunkulu latabentela kona lokumangalisako. There is something wonderful God has prepared for those who will heed to this instruction. Uhambe wente lo mnikelo kulocal yakho. Go and prepare and make that offering in your local church. Mawungakholwa ile ngikushoko If you do not believe what I am saying, ungendi lutho. Please don't do anything. Just sit Kude down. lotakushaya. No one will beat you. For it came to pass Ngoba kwase kuyenteka emva kwaloko when the flame went up towards heaven, nakuphakama leli langabe lathini liye ezulwini the angel of Jehovah ingelosi yasimakadze. Ascended in the flames. Yase ihamba ibheketelwa ngulelangabi lalomhlatshelo. Ungathi ingelosi yaSimakadze It's as if the angel of the Lord yangena kulomnikelo waManowa nemkakhe. Entered the sacrifice of Manoah and his wife. Yenyuka ngale ntuthu yalomnikelo. And then he rided and ascended on the flame Kuyowenta liphunga embi to kwaNkulunkulu. Go present a good fragrance before God. Lotsandze kungenelela kaManowa. The God who has entered in the life of Manoah. Mayivela ingelosi ibuye emhlabeni. When the angel returned from earth before Ifika God, emazulwini. He entered heaven Ingena itane langabi. Accompanied by a flame of a sacrifice Lelibaswe nguManowa that nemkakhe. Was done by Manoah and his wife, Ba-honorisha imessage yasezulwini. Honoring the message that came from God. Glory to Jesus. Glory to Jesus. Bible lithi bawa ngebuso babo phansi. The Bible says they fell on their faces, Ingelosi yaSimakadze and the angel of the Lord yase iyanyamalala. Then disappeared. Wase Manowa uyati Then Manoah knew kwekuthi bekuyingelosi yaJehova. That this was the angel of the Lord. And Manoah said to his wife, Wase Manoah uthi kumkakhe, "Hey, siyakufa sibone uNkulunkulu." We shall surely die. We have seen God with our eyes. Uthi umkaManoah, Manoah's wife, Manoah bethuke kakhulu. Manoah was shocked to the core. Bekayibona kwekucala lengelosi. He was seeing the angel for the first time Utawubona netimangaliso letentiwa ngulengelosi and yaSimakadze. Then saw the wondrous things that angel Wethuka did. Kakhulu. He was shocked to the Wathi core. ungathi sitawufa sibone And uNkulunkulu. he said, "We will die. We've seen God with our eyes." UmkaManoah Then Manoah's wife, lowathola umbiko. Who got the report Wawukholwa lo mbiko. And believed the report, Uthi cha ngeke said, sife. "No, my husband, we will not die." Hey, Kube ngeke sife. We will not die. Sizathu The reason we won't die. Ezulwini In heaven, kwemukelwe isacrifice. Our sacrifice has been accepted. Lengelosi igibelela kulomnikelo. The angel rode on the sacrifice. Ngeke size Therefore, sibulawe. We won't die. Ezulwini ababulawa abantu mabenda isacrifice leyemukelekako. In heaven, people are not killed who make sacrifices that are accepted. Oh, hallelujah. Because he loved me so. Because he loved me so. He died for me on Calvary. Just because he loved me. Thank you, Jesus. Because he loved me so. Because he loved me so. He died for me on Calvary. Just because he loved me so. Lalela sesithandaza. Listen, as we are about to pray, Uyathanda ezulwini. God loves you seated in heaven, Noma timo tikushayile. Regardless of what you have been through. Noma uyetseleleka. Even if people look down upon you, Noma ushayiwe. Even if life has beat you up, Nawe thoroughly, sewuva ngathi kungcono kufa. Now you feel like it's better to just die. Lalela. Listen to me. Thandziwe wena. God loves you. Ufuna kungenelela uNkulunkulu. God wants to intervene in your situation. Ungema ngetinyawo takho sitothandaza. You can stand on your feet so that we pray. uNkulunkulu ngiphe the attitude of Manoah's wife. And say, "God, give me lengqondo lebekumkaManoah." uNkulunkulu ngiphe the attitude of Manoah. Give me the attitude of Manoah. Kukhona kubona kuhanjelwa nguNkulunkulu. So I may see when my season has come and God is intervening in my life. Kukhona abantu lathi uNkulunkulu noma efikile bangambona. There are people that even when God visits them, they can't even see that God is now here. Ngelekelele uNkulunkulu. God, help me. Angifuni kumisisha I don't want to miss the moment, kuhanjelwa nguNkulunkulu. The moment of visitation from God. Siyathandaza. We are about to pray. Thank you, Jesus. Lalela kube Manoah nemkakhe abendanga a sacrifice. Listen, if Manoah and his wife did not make a sacrifice, A sacrifice of thanksgiving mhlatshelo wekubonga, towards God. Bawubhekise kuNkulunkulu, Bebangeke bawubone lomhlolo labawubona. They were not going to see the wondrous things that they saw. uNkulunkulu Father God, sita impilo yami. Help my life. Angifuni kuba ordinary. I do not want to be ordinary. Noma ngangetselelekile emkhatsini webantfu. Even if I've been despised among my peers, Kodwa ngifuni kuba ngumuntu lotawumisisha kuhanjelwa ngemazulu. But I do not want to be someone who misses God's visitation. Asithandaze. Let us pray. Thank you, Jesus. Ngenze Nkosi ngibe ngcwele kube mhlophe ehlizwe ngenze Nkosi ngibe ngcwele Jesu ke kube mhlophe enhlizwe Jesu hlanza izizindlo zami Jesu nokufisa konke ke Jesu kube ukufisa kwami Jesu. Thank you, Jesus. Babe wethu longcwele sitithoba embi kwakho uNkulunkulu. Babe wethu lomuhle sine siphila ku New Testament. Sine sewutsite utawuhlala kithi ngamoya asingehlulwa boManoah lebe ba faithful noma baphila phansi kwemthetho kepha bakhona kubona ilanga lekuhanjelwa nguNkulunkulu sime ngetinyawo uNkulunkulu vula emehlo ethu silibone lilanga lekuhanjelwa silibone lilanga lekuhanjelwa Babe wethu lonemandla, change our attitude, change our attitudes so that we respond to the divine intervention. Siyabonga babe wethu longcwele kunanangilomile Nkosi unesimo lesibucayi uselihlazweni uyedzeleleka ubukeleka phansi ngoba tinto takhe atilungi. Sesiyathandaza. uNkulunkulu lowavela kuManowa vela nakuye ngegama lika Jesu ophilayo, vela esimeni sakhe ngegama lika Jesu ophilayo. Sikunika lidumo uNkulunkulu, busisa libandla lakho, uphilise abagulako, wonke longena gula akushe kube ngumlotha kufe emtimbeni, noma iheadache ayishiswe ngumlilo, noma kubulawa dinso, noma kubulawa sifuba, noma kubulawa ngemaphaphu, noma kubulawa inhlitiyo, noma icancer, ngegama lika Jesu akushe kube ngumlotha in the name of Jesus. Siyemukela Nkosi kusebenza kwakho egameni lika Jesu Kristu, amen. Shayele uNkulunkulu tandla. Praise the Lord. Praise the Lord. Tshelani bonke labalungile yobahambela kahle.